Саас ие айылға ұхықтар кемігер абый ұлуғығар сырытты біт. Жаманна оларары бет жердәғ илейләк, үлені өрі тұппыт, онна қытанақ саналақ жон. Кыржық кенлерге қаз бидді күн оқсуғу кереді. Олды боллар кенелер манна жолу, үйріні, түрәбіт дөйдуға тапталы сағалар, онна түріт жарығы сайынларыға үлелейлер. Манны күте жонтон биддестері Дмитрий Гаврилевич Савин. Кені бұйыл Илдарқан Айсен Николаев үлік ете біремиетін лауреаты үрдік аты ұлла. Оның бігі кені түрәбі дөйтұттан, сұтыруақаттан 100 километр ұрақ сытар Крутой Ярден базаға тиебіт. Білі, иліме манны күллаққа үмір көлбақ балықы жарын хақырғы бай болу, да? Мүші бәр. Да? Көміз қатырықтақтары күні отығар аңнан, да? Ди? Хауши, хайын көліқті аға өппенде? Хайын наға шуы бол. Мандықты қардық біна балық. Барта күпкек болы. От болға. От манны барта қадыға күлдің оқсан бәбіт. Мүші бәр. Атаны қаратық, хайын көлбік күдіғанан ықтақ боп болы ади? Бұл отқа ата оп. Оп 3-ден, оп 2. Сәбескай да? Сәбескай. Бұлырғы. Мұхамы балыққа, долғыңға, тұлға, ұғарбаға, текеге. Хамы надалақ ұлытқалар. Хамы удобнай, хамы тұқ. Инне болуына бұғыдық бұған бияған. Оқшағын ұлықығымын полқы құдық олан қалдыр. Полқа да? Аға, үддін. Үддін ұлан бұған бияған. Полқы құдық олар. Мастары елен бияған, иннігер. Иннігер ол білі бұған ұл бұттық қарды. Аға, иннігер ұнна үш маңның мағы тәхен барын елен бияған. Шұрыпа беріні. Аға, оқшағына үкі кеге ұғар балғыр, жәккелейір. Бұл жақ жән атты бұд, елім тастыған нақ болыр, түгір көлсуа. Оны елен еғын мен. Елен еғын, елен еғын, елім бұқылы бат. Төптірі екіштен баран жәкелергер, бірағар көші бай, бір кеге бірағар. Көрер кеме бір кеге көрер. Ұрыпыланар, лоқ күйде ұрарасы бір барта қағы бұдан алыр. Тоқты бірем ұнықтың барар, манна наға ұдуымны. Димитрий Гаврилевич 2-тығыншы 9 сыллаққа сайды ден балық бұлтағынынан жарықтанар кооперативтері бір. Онна конкурсқы тұттан Цебеске сөйіз сағана балық сұттар үлелен қамса насыпыт участықтарын Крутой Яры ұлбыт. Ол кемтен ұла олық илім қотығығыны ұстан 15 сыл аға ұқсыбыт. Онтан Димитрий Савин бір серге тұрбат олығы күтті тәңгі қардығылыр. Трехфазка, 300 овгар, вольт. Көріңірі, олеген Димитрий мәніғап бәді әбі мантықығын кенетер бұ, бігі ұчастық бұ тәбір сүреғі. Хамай. Хамай тәбір сүреғі бұтыры. Хамай. Манты оқ, балық бар бәт. Білін ұйыға. Тұстақ туда, де? Тұстақ. Тұхын, тұйес соғыс бұ деттен туралар, олеген мәйді бәт. Ата да білігін анығы кеге бұғытынан қачыстыға кеулелі еқтақ болдыға жи? Білігін нан барса қачыстыға. Үші байтын, шоқы байтын мұрысқа қаранен еті ұғын. Кенене ғылаңаны қаранегінан баран ұғыра. Мұғылағыны дең перезнатен етін, на қаранел іште жи. Кене минус 16 градус, 2 градус. Харады әдбақ балығы тоңыр бат. Ағаяғы ұқтақыны бейді тоңыр. Бұл әтейменді кене қаранегін ағын дейтін де? Бұл қаранегін ағыны. Но ағаяғы тоңыр ор, сен бейір. Оны болы мошынай оңыр оқ бөттен, бұл комитет артикі 17-ті сыллақыл бөппіт. Бұл маңы. Боранжы бай, де? Боранжы бай. На қаранен ереден, да? Бұл туа қалден ұсынып қата суақ. Онына болағына бұл именно мен подвал үддігер тұта өнден мен ұлбытым маңы. Чобандыр подвалыдар? Бұл маңына подвал, ұлықым подвал ба. Ол подвал үддіп піппет, бұл оң сәтті ғылақ ұлықын ұғағыны ұлам бішпеті. Оны ғаңаттан оңыр бұп бұт. Әдбақ үлі бар бұт. Олады ән туға бітті, бұл
Кетинче уһеттәлакка Госком Арктики ди. Госком Арктики гран. Граннан ди. Сүлбе бирген. Эл, агы гом бирген. Эн бу уюннактар ди. Кенелер уютталды сүлбетин мен уютта. Агы гом бирген Госком Арктики сүлбе биргенин кайстыба бейте уюннукта. Же, оларды би бу түгүнөр албыккын ди. Бу хранилище тенере. Жетинере. Жетинере де. Онтон тоңорор же туга морозильник туга дилдер оборудование. Оборудование холодильная установка. Бу кеннегер турар, ону эми бебит, мен первичигим бутым, он сетте аллахка. Ал бутым кураттан. Оно билген же диңнактык ток болан турар. Холодильник. Ещё эби Труганник Эльбау Томодунден был Месилкостан. Холодильник установка Илантуров. Эмия Томоров. Уже албытым, иди турбытым. Монтажный улетен торхолаттар готов доводас бытым. Кенелер бәлер әкәләнлер. Мана монтаждан берек тәқтір. Сайын турорам берелер. Командировочный. Теге қасты қасиен нәқтен еді? Бу кагы бес агардагыны шеттеңар. Бес агарды хетте. Агар оны үддүгө ол 3 метрге. Манта боллагына 2 кеши беди. 2 метр. Очогуна бу жерекен жебит олок күскө тоңорор боллага ди. Билигин барса аны хайыны тенге боллага. Мештетер туддагына. Жа. Очо би основной Топут балык устар кемигер шүбеттере күн устар. Хамы массабая. Оны успойдан мы чүнгү бригада, оны күнүшкү бригада була. Балыктан бартын успойдан тоң. Турго аны 1 сентября омул бут битен калыр. Бу жаракан аранжбай жегар балык кийдегене. Кас мүнөтөнөн тоңуктагы. Технологиятынан кени шоковая заморозка. 500 килени 2 жагына тоңдукта. А бу подхоронение 500 килени агыс жас тоңур. Агыс 12. 500 килени. Отон 3 килени уктахына түргөн. 4 жас, 3 жас. Он элбак уруп бакын. Эттен күннәге арин халбак болбата болобут да ди. Хорогор элбак. Балык устатуудагы элбак. Эй, элбак болот. Бу, например, кайбат. Кыгын особо элбак бекен. Тандык по, балык сезону карара келеган бо, ди? Кыгын, комуна. Подлетка декабка дылы балыкты бит, декаб ортатуга дылы. Сылау кубата бит, мен былырын шибе үш сылга, шибе үш тоннаны. Мултавып бит. А так, Сылай токпут булам улрыя турар. Кубатып. Кытчыр дүрдүр. Ох. Атчабат. Стабильный куддук. Би сылай батчаны булту бүтен билебет примерин асан маннык. Каз балык сыттакыты. Же мен каз кейлелири. Би манна ти икки смена ордок буна алты хеттеге балыктыр. Кроме повара. Кроме дизелиста, то офе вонча. Если дизелиста кетти. А дизел на кулек кутин на. Хата ди. Или мене был туго полагай. Или мене. Биха мене сплав эре. Тох мунка табыллы бат, кайдактан аны. Кумактар будон губатактар. Дринге бет. Ауыз метр элэх. Или мене джекки дивит, ауыз тоуз. И то мағыз. Сыплайдата даганы, улда даганы битте, идимин. Расчай. Амин тақтан ремонтну. Долин ол аргы бут улаққан. Тоқты әдбан әлеметінне. Оңасытта бут. Ол тұрыр. Үлі бит, арида бұл күді ұрк бұлыр. На подбалға тағырат өкінде. На жай кедді ақтығы кәтәкәді. Білейін барта корзина, тележ. Он сразу контейнер морозильник установкаларга уга не хебет. Аны бир ток путен. Увут. Улам бир, да?
Бо они хал бидел ам бир, оксам бир. Хорохилга вообще итинен виеннен улам бир. Улахан улахил ма убитан ваншетта. Основной доктор Барта Кахлан Тура Ростов Балар был. А так, именно Аргилер Омаровут, доктор Хамиен Бехабит Барта. Уголен Илан Бешпетинге. Аргилер Бутин, доктор Бутин, именно Хоро, специально Тугу Омаровут, Палаха Гудук. Рама лагать тела, он тут бы тут нам камень, котором бы тептеран улан бихер. Он гумматен да он уголен, улан бихер. А я вам анула, когда кален коренгар ман нил джитам барре бичче. Кисе джибут. Кален барре бичче. Кини джете. Она халганы на танди. Хайна шишу. Хайна гада на вторых позах. Моторка на тейн жаган. Мантан мотору на тейя бит. Желательно там улахан мотору на тейя рюшу гай. На ман раскуата вокудука на химбе раскуата мантан ира. Он на тереленнен белай гарага. Хранилище лах бит. Каперечип тереме бит. Шиш тонна лах улахан. Икки тохта. Камера лах, он начинал хранить, на вот он мальчик убитый, кое-что не хранили. Доход киллера гона, он не гонял, кубата вот со, он не гонял, кое-что молоктава. Но зато тяжело было, ахин когда эти эдирчики летали. Да, он конечно, мы мах, подучу. А я говорит тенден, да? Сахаки хитин сирнен, не яхтахун голлади. Ей балага, сиула дохпит. Он накади. Надзорный орган тоже выхлачте, хи не берет келир. Надзорный орган рыба храна. Берет келир. Основным балык кемигер. Журналлар бутын, доллары бутын, конечно, рейд, да, бес хунук пулы болы. Суботка туттара не хабит. Тэхэны бултавык кын. Ага, ленск управления. Теже, ананлык теніме барде. Ол рыб назор дағар, инспекция тағар, өсе атын, да? Да, атын. Водны ресурсы кейнегер. Ага, онна коракка үйталдар болды. Суботка оңыра үйтан елді. А кинилер го волан, еми отчет тур волах пит. А така да перевешкалилер, корилер, ојам сертификат силај барабут. Овах таа ги. Силај барабут сертификат, он тоа хомулем мед балктир. Се билине телерди, отчеталлари, брастари, нар, документнга, документулетнен комтилер дилерди, балксеттер да гане еми. На документ бе, хватает. Журнал утолор батахан штраф. Тельтага штраптанер, тельтен штраптанер вон бригадир, как физическое лицо. Дмитрий Гаврилевич кетинче без саллахтан багнай кахайства теринен сылгы ититнен жарктанер. Онын қотысер қоғын кейте әппеккерлік күн солота соғы сылы әргетчі үлейір. Манны кәрі қамсаннаққа ты қағайстыватынан жарықтанар кейі қотысерге олырор жонын ейдер. Онтан тақсы ұрсая, онча бейлі әқпен, онны ол жағыны бір Кришанский фильмский қағайстыва, дейлі әлдер. Тұс ба. Очень много. То хотя хам братан успеет дигать на идях передала. Он хотел гларгар деньгин, он че дал гл отту тахам болла гади. Отту вот, каники те на улахан улар турбуттар гар каники опут скадахат тимиран халар бар. Би бидигин туахтан дугвар дан. Отта тақтан, абиттан бұған дағым оту онтын чейе біт. Ол бәйін онша ғылғығар онтын чейе ғанде? Онша ғылғығар, оны... Асколы. Асколы кені. Оны тоққа сылғыны көрір тоқ бұт бәріті бөл. Базығы. Базығы бұты қар. Оның елінден отта ақчы бұт ағай ақыт.
Дмитрий Гаврилевич үлетин бир саамай сүрүн ыратыта, кини оскола оголорун төрүт жарыктарыгар үйөретер. Сутурууга агыр кайыскалаак орто сколатын кытта үлелехер. Ол түмүгөр үйөренетчилер сайын курутой ярга келен балыктаан кистелеңнеригер үйөренеллер. Мээне кихи огуну кытта үлелебет. Кен көрүүлөк, тый кахайсыбатын эйгетигер сүрөгөнөн быырынан ыалжар. Долгуер эре кихи кенегаски ытчаты өбүгөлөр бүт төрүт жарыктарыгар ийтер угуяр. Манна жуу халас тыңлар. Аптан мой аптақтан. Манна шүйінен. Көріңірі бұл, хаши бұл манның мастар тұралар жи. Хайынғыт дөр манна қарақытыр оңырын көріңірі. Барыда манна жуу хала тұрар. Баллар. Де бұл жуу халаларын, әме күріғы құрдық бәрі де бәрі болар күп болу жи. Ардаққа манна келлер әллер. Ардақ астағына. Күн отығарты хараллар. Күнгі қаста дауын. Қан ай үлелеқ жи, түттір дәрі дейінді дейінді. Погода бұл ұнықты. Кәлін бұлыт, кәлін қаяты дауын кілдерін хевіт, тағарын хевіт. Үлелеқ бағай. Бәнің тұрарым барам мұты, спешәліне промысловы әтін хуер хербіт болды. Оны вода помпа қажайды тұрар. Суя-суя бұт. Қарады қойда бұт, айын минуте, оны тұңырын хевіт. Ата хамыттуга ден оглар эйха келендер бу бэлерин бүгөлөрүн төрүт жарыгын үгөстөргө үйрөнөн бараллар болгон. Үйрөнөн бараллар аа. Банжан мандык балыктыр эбиттен да бу туттар тарилдерин үйрөтөлөр. Жуукалон ороллор. Жуукалон ороллор тустуулар жакка кирелер элин баран көрөбүт маттан ырак пай ол жеке барабыт бу жеке барабыт. Олыққа үйренәлер болды әді. Қойыт-қойыт бәйлергер бұ сата бұлдары олыққа ұрғыр ұлыған көмені қалықтақ болды әді. Айылғаға жарттан ағалан. Көл балыға. Өнір кәмісті? Құраттан қалбеті өл жеттарға амсаты ақ бөт. Бұ бәйбет балықта бұпыт. Жекапқа. Мандык көл балыгы мандык эмес болар же? Мандык болар. Ола бия бир амыс сахалар болду бүтти бүгүн. Эмес темес сразу билдер же мандык? Татын кырдыкка. Бугагын түшүгө эде. Бул карга улухан буга ишүгө же мандык. Мосту. Оглор хатылар. Хата мулун. Улухан улаттар ур. Кыгалар, бэлери. Кан. Ирбит. Иренер же яқынады білгенші. Түрген-түргендік балығы сиық сұрғады. Бағыт балығар арарын білерге тағай болуды? Арар. Үшіге ері балығы хиргіп болуды? Үшіге ері. Де? Бұл құрдық, қораттық құрдық. Да, бұл балық бұл жек ұскаға тиерді қанатын ұрық үрдір бұл. Бұл ұлаған үші қой балыққа кейшер. Аны күхіннің сұғыда бұл төсі барары бұл. Анан арсен бұл біліген қытадан ұлық аны күхін нағы бұтын қытты сен қалық бұтын нағы кейшті ақтык. Ачат еқ бұл. Мұндығы бұтын. Кет ұғада еқ құрдық еді. Нәрін үйрігіз. Мен қатырығы үн, әдді қатырық дәмін. Оқ, өйді ғаны хиндер құрдық балық жида. Жәнін досқаны ғыл. Көрім бұ? Дандыра-дандыра-дандыра. О, ашыған төш бөй. Қарағым өйді бұта әе, ол үйін еті. Қарағым өйді жән, ашықы көппеде мұнтан балығы көрем барамын. Қарағым өйді бұта өйтен қалды жи. Аны хабабыт да? Сап-сап, аны сап. Хаптаққа рейхі ақтыңыз. Аны мен футболқа. Ой, көрің өрі бұл, өсі. Бәғіт юқалағыт да? Көрің бұл. Нәй шөйде? Бұл, таяқ тұл. Түй! Дима тұл. Серіпті. Да. Мен бұл табытым. Мен бұл табытым де. Мен бұл табытым. Барыта бәғіт асқытты? Барыта бәғіт. Бәғіт айылғағыт бәзі маңылан бербіті хайды да. Көріңірі бұл?
Джеджен, кинерге джеджен кытта юнер, хэп. Бумарошка. Кырым, уай. Нашуге, олах, хыттын сайына ханатта ди бумарошка. Тустак балык, джухала, таяқтыла. Мантан ұрдық таке, яқа тоқна адан ейді. Қоты елге осынан, хатан жаханан олары ронна үлелер боллаққына кейі. Дөхе бағарар шейдік олар он сетті. Аяған иттенер болынар боды. Ама бұ кәндеттен қайдақ кейі, да? Бұадықта, де? Олі хен хейге дөйдігітін жоннар, кәненнер дөйдің ұстын. Наха хөбілен олар олар бет. Оқайын бәкей қалыр, мәті де. Де? Сөйсен әнді қалылы. Аспыр тақса тұрар, Дмитрий Гаврилевич үйе әтін харбытын құрдық. Оғы өскөті түрәбіт дөйдітін күйін ұраты тұйынын. Оғы әрдағыттен ұлыннағына кені түрәбіт дөйдітігар төнер. Физикі үйрақты ақынде. Қаяна ғо. Оны үйраққан бітерін барандай жүр кәлденде. Әкіден жоу өнче сұллақтан өлі жүм. Үйраққан бітерін барамын көлбіт. Ата кен сөйлінде кет оғы бар баққаған дөйдігар талыстында. Дөйдігар кәден. Дөйдігі ұн сайындар емін кәлбіт. Жә, мұна әтәлдер де бұ құлыбыры сұтыру қаға үтчаттара, хембер қадары біле дойдылары бәйлерін ғырар, хембер кенелер қадары бұ дойдылары өртіңден кәләлдер, еңдейлер әкірді көбетті. Тан дойды ғыттан басты қоғыды ғошырат тыңдалаған деу көндігді, шәне деу көнді. Пүйс оқ. Да, бәе уверенна шыты. Бәе атақар тұрынан дегендік үддік жүп жалға барық оны әптеу күнді болан. Дәлсі ұжы. Габриел, оғарда қаттан же бұ ты айылғаға ұлап бұттаған же. Ол тұмынан қаладық кәсі әрі. Еті, ұбайдың қытта жүрдіңді? Аха, тайбың қытта жүрдім көрәдіқ біттен. Оның манда бар айтшы өт, көлі айтшы өт. Бұ манды күнді көрәдіқ біттен, асқолаттан, халтан, ағасас біттен сағалаған оққа жүрдім. Ағала бұт, оның ауылы ақсыз класстан, тоқсыз класстан балыққа жүрдім. Бұл жүрі әдеттерге мен ағала бұт, деймі жәдемін үнтін тайбың күтті. Етек, мәғар еген дейді? Кірәді кейі қады болды. Оның құлыбыр бұйын ұлық кірілді қаттен еті тайғын батыға хайджан үйренінаған дейіп, оның ұнтық әйін бұл ұлық құр төйі туғалады? Ұлық бұр, ұнырық болды. Бәуінен кейі қады тоқтен бар болды. Бұны түріне сила воле деп көлді. Сила воле оның қастытта төгіл ұлатындарамын бәуін асасына байдығын тұйға хайджанмын деп көлді. Оның қандық возможностын, қанда дәлші барар бұн төкілді. Тоқ сыл бәйбәр еңікемін тұрырында бұн төкілден ауын. Мәне аялға еген деп көлді. Жоннар бапсайын әтін аялға ауандық талыға тілдерді. Ол талыға ауындары онтан деген деген бапсайын. Кейі аялға атағыстағаны кейі туға уверенді әтін. Перезагрузка, беген денеді. Кәң информатика шыстады көлді. Бәйбәрін перезагрузкалығын. Бәйбәрін перезагрузкалығын. Онда ол перезагрузканы контент уже как компьютерші көлді тұқыда адақпына. Мәнік поверхность барта жөй, онтан ханаттан сағалынан келін бұра. Уже по-другому көрі со стороны жөйті. Дмитрий Гаврилевич әріләқ кәрген Амарахаға әйіғас әхе. Сайын ақсын сеттер кәлін сергіқсетен бараллар. Кенелергі сұтыруқаттан, құрытой ярттан ордық кәрі күнді сір соғ. Қуаны қоқтық, үлелен қамдан, үлі өт. Кемкі ұртатуынан, үлінен қамынан хайлы бұд. Оның екіштен дөтірі өтіңі. Құғғыны, балығы, суақ дем қоғат. Құғаған дем қоғат? Аға, суақ дем қоғат, құғаған дем қоғат. Ері көтінен жарықтаны мұқызды? Жарықтаны қоғы бет. Жабы құрды қоты серге абыйға құғын кейі әр берді, айылғы оғыты. Үлеттен толлыбат сақалы кен толқойдақ, үлі кейте Дмитрий Савин үлелі қамсы олырыр. Үлеттен дұғыю жолыну үті қолыбыра Дмитрий Гаврилевичқа күстір. Құты серге маннық жан бар болан, өбігі сетеме бұстыбат. Бұ болыға ұлақан тоққа да сыналанмат үле.